Kenapa Itachi memasukkan burung gagak ke mulut Naruto? Buat yang nggak tahu, burung gagak ini tuh bukan digunakan untuk menyerang atau menyakiti Naruto, tetapi ada tujuan lain. Yaitu burung gagak tadi memiliki mata siswi yang sudah diprogram untuk menggunakan Koto Amasukami dengan tujuan merubah pikiran Sasuke dan melindungi Konoha. Jadi simpelnya Naruto ini cuma buat penyimpanan burung gagaknya saja, karena Itachi yakin kalau Naruto ini akan bertemu kembali dengan Sasuke. Tapi sayangnya rencana Itachi ini gagal, dan akhirnya ia menggunakan Koto Amasukami kepada dirinya sendiri. Jadi waktu Itachi di Edo Tensei, ia menggunakan kekuatan tersebut untuk melepaskan dirinya dari Edo Tensei.